Günde bir kaşık keçi boynuzu özü hastalıklardan koruduğu gibi öksürüğe de çok iyi gelir. Çocuklarımıza mutlaka günde bir kaşık keçi boynuzu özü verelim. Biz Batıcı'ya ilk olarak 10 aylıkken vermeye başladık. Bir sene boyunca verdik. Ve şu an 3,5 yaşında tekrar vermeye başladık. Biz bu 10 aylıkken vermeye başladığımızda bir sene verdikten sonra yaptığımız meyvelerini katıyorduk ve artık meyve yapmamaya karar verdik. Artık meyve yapmadığımız için tekrar kaşıkla vermeye başladık.